Diwaliगी ahing fazaraba thangmai pareng yum-yumgi manungda mapanda thangmaigi leitengna fazaraba numit asi thasi numini haibasidi ahansing khangnarabashu nahaw aibasingdi kaya khangnaramde numit asida koirushi haiduna maru anikhak thoklai Sumit amasung Vijay makhoi anina sum lakpada mamanaba Vijayna sum yenglakpada yum ama urami yum aduda masak matau fajarabi nupi ama sari angangba ama setuna mai thali badu urami nupi adugi phasabada ngawraba Vijay nupi adugi thongalda jangshilai magi matung induna Sumitchu janglai makhoi anina janglakpada ure madudi yum adu phasana leitingli asum yenglakpada ure mathakta leptuna makhoibu janglakpa yenglibadu haiphetang noklaga makhoibu janglaku haiduna ingit pirai makhoi anina janglakpada ure yum mapandata natana manungdashu asuki matik ningthijana leitengli mamangda leiriba table duda acha athaki polam kayamasu thamli hauraba acha potsingdu ubada Sumit ladu ama tap lokhatuna charami soidana makhutna pairiba ladudu makhada tarami ladu adu lokhatki haina Sumitna non tharakpada table makhada amubu mami ama leiribadu ubada Sumit ngaklami Vijayda haige haidana hawatlaga Vijayda yenglakpada Vijaydi leiramde sum yenglakpada Vijay sirida karibadu urami khanghaudana kadaidagino payelgi makhon tarai nupi ama ka amadagi ka amada chenbadawna tariba payelgi khonjelomda Sumit tapna siri lomda karai mathakta yaurakpada ka amada mi ama thauri yalibadu urami Sumit asiba adu urubada masha pumba nikre mana uriba asiba adu atekana sunate Vijayni ngakpaga kibaga Sumit tung onduna jengi tarakpada nupi adu leptuna leirami Sumit ngakpana loikre haujikshu nupidu nokmi tawduna Sumitte yengli Sumit minok adu ubada kibna loikre khanghaudana maishu mutkre ngasai makhai leiteng lamba yumdu haujikti mi leinadraba manlaba yum onkre haujikshu Sumitbu yengduna nokli khanghaudana phazarabi nupi adu sakpham olaklami masam adu ngauduna shangtoklaklami mamishu maksam manglami akiba shaktam amaga loinana thang paiduna Sumitki naktamna paishilagi Sumit mafam aduda uina leirabadi sirani khanduna ka adudagi chelagi nupi adu Sumitki matungda tanaragi Sumitbu thangni yalagi haiduna makutu shangtoklagi Sumit mapan thokpana hankre thongdu mapandagi lonsille manungdagi nupiduna kanna thong thilakpa lepre aduga kanna kablagi Sumit mayum tamna chelagi mathangi numita Sumitki mamana ba Vijaybu halaktre mangkhre haina tamlami Sumit nasu mamada ngarang thokiba thogdopumnamak tamlami mamana hairagi chahi kaya amagi mamangda yum aduda nupi ama thauri yanduna masa mathanta sijaki matamdudagi haujik phawba nupi adugi thawai adu yum aduda leiribani ngasi phawba karigi siribano haibadu kananasu khangba ngamdre Sumit wari adu tabada masado lengdana tuminna leptuna leirami